jalur destinasi ke Semarang yang sudah penuh 100% ya. Ke Lampung itu 80%. Oh ya, kalau misalnya ada yang datang langsung misalnya itu langsung bisa berangkat ya, langsung bisa berangkat. Tetapi ini ya, karena ini perjalanannya bukan 1-2 jam, itu akan lebih baik kalau misalkan 3 jam sebelum keberangkatan itu sudah ada.